Te āhua nei, kāre te māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau a Hone Harawira e panaia ki waho i te Rōpū Tōrangapū Māori. Nō ngā hāora tata nei, ka puta ētahi kōrero hōu i te tumuaki takirua o te Rōpū Tōrangapū Māori nei. Mō te rōnga ake o ngā whakamārama, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Tina Wickliffe, mātanga tōrangapū. Tina. Āe, kātahi anō te kaiārahi takirua o te Pāti Māori a Pita Sharples ka whakaputa kōrero mō te māngai mō Te Tai Tokerau, a Hone Harawira. Nā, he, he tika tāhau, e Scotty, he ngāwari ake te whiu o āna kōrero i tērā kua rangona e tātou i ngā wiki kua hipa nei. Nā, i whiua te pātai ki a ia mena rānei e hiahia ana ia ki te pana i a Hone Harawira, anei tāna whakarongo mai. Quite clearly he's said that he wants to stay and I think, you know, discussions have been held now sufficiently enough. In fact, he was never pushed out. It was a suggestion that if he wants to stand only for Tai Tokerau and keep saying that, he might like to consider it. If he's going to come back in the party, eventually we'd have to be working together as a caucus. We need his expertise. Nō reira, Tina, kua whakaputa kōrero a Hone Harawira? Āe, ā, i kōrero waea māua ko Hone Harawira, kāre ō, ōna hiahia ki te whakaputa whakaaro mō ngā kōrero a, a tōna rangatira a Pita Sharples, taiho ake pea ērā. Ā, otirā i roto i tana pānui, ā, nāna anō tēnei i tuhi, ā, e, e kī ana ko Ai Marika, nē? Ā, i roto i tēnei o ngā pānui, ā, kua whakaputaina e ia ōna ohorere ki ngā kōrero kua, kua puta i a Tariana Turia rāua ko Pita Sharples i ngā wiki kua hipa nei. Hoi anō, hei tāna kei te tū kaha, ā, kei te tū pakari tonu, ā, te iwi o Te Tai Tokerau ki muri i a ia. Mm. Me te mōhio iho e Tina, ā te mutunga o tēnei wiki, ka pau te rua wiki i hoatu ai ki a Hone ki te kohi ōna whakaaro, nē rā? Āe, kua āhua taiapatia tōna arero i ngā wiki e rua kua hipa nera, ā, hoi anō, ā, taku rongo ā te, ā te Rāhoroi e tū mai nei, ā, ka huihui mai ā ngā iwi o Te Tai Tokerau ki Whāngarei, ana, ā, hei reira pea ka whakaputa whakaaro a Hone Harawira mō te wā tuatahi. Ā, kua puta, kua pōwhiritia te perehitini o te Pāti Māori, a Whatarangi Winiata kia tae ā-tinana ki tērā hui, ā, taku rongo kua whakaae atu ia ki tērā o ngā pōwhiri. Ana, i tua atu i tērā, ā, hei te rā tapu, tērā pea, ā, ā taua wā tātou, ā, ka rongo i ngā, i ngā kupu, ā, whakapāha, he aha rānei, ā, mai te mema mō Te Tai Tokerau a Hone Harawira, Scotty. Kia ora rawa atu koe Tina, ka pai wena whakamārama.